Manchi beettira saadateno ikko kalaqamaho lubbote hee'rate hasiisannori giddo way jawiidi bayicho afi'rino. Hattono fayyimma agadhateno way horosi jawate. Gobboomu deerrinnino ikko qoqqowinkera baadiyyetenna quchummate xalalu anganni way shiqqonna tuqishshi widoonni jawa mitiimma leeltanno. Konni kaiminni daga waa hasi'ratenni wolqanna yanna hattono woxe guddanno. Tinino dagoomittenna miinju mitiimmubba jawa kalaqqanni afantanno. Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Daayye Quchumi daga seeda dirrara xalalu anganni way shiqqo hoongenni jawa mitiimma giddo afantanno dagaati. Tini qarqarto hee'noommoti shama moolaati yaa dandiineemmo way widoo hendeemmo woyte. Ani konni quchumi giddo jawa yanna keeshshoommona keeshshummo yanna giddo wayi mitiimma tenneeti yine kullayikkite. Mayira yittoro qooxeessinke baalu tullote, xeena ganay no. Xalala waa afi'ra hoogate qarri dagankera jawa gede gadacheeti leellanni noohu. Daganke xalala waa hoogatenni qaccuwate woyim qamattete noo bu'anni affu gede lolahu eannotenni faradunni maanno harretenni jaarkaannate gurranna mittu jaarkaani xaa yannara tonnu birri ale lemoo sajjoo birra xa isi techo hee'noommo yanna giddo hotelete mine woyim sagale intanni minnara settawu birri geeshshaati hiramanni noohu. Mittu harrichi yaate. Shoole jaarkaanaati settawu birri hiramaana barahu giddo hee'noommo gede assineeti hendanni keeshshinoommohu. Wayi hoonge kainohunni, xalala waa afi'ra hoogate kainohunni lowo manni godowa gobbara qola dhibbinni amadamatenni, lowo manni wolu wolu dhibbinnino amadamatenni gadachamayi keeshshanniiti keeshshinohu. Katamu konnira wayi lowo geya qarraati. Shiimaho yine assambaye dikkino, katamu hala'ladoho, nawaare hala'ladote, mannu jawaho, mannu filsate lowote, manninke qarraminoho. Mitte buicho kooicho wayi ela noota hashshu lamala sette saatenni hakko tasallafeeti keeshshahu. Qaaqquullu hakko, meyati hakko, jajjabbu mare indoomi hakku iilla hoogeenna jajjabbu mare minu anni abbaaworru hare hakku mareeti waa hakkoye tashaama'e abbi'rayi noohu. Babbaxxewo qarri no. Wayi Kabbaadete qarru. Quchumu daga mitiimma tirate dambete olliira qoqqowu xiinxallo asse ministerete loosi minira shiqisheenna yannate amandoonni baajeete uduunnu lexxo ledo taala hoogasenni seeda yanna adhite hexxo mursiisate deerra iilliturono qoqqowu mootimma jawa sharro assatenni tini pirojekte gumulantanno gede ministerete loosi mini ledo halamatenni looso hananfanni harinsho giddo e'ino. Qoqqowu pirezidaantichinna ministerete loosi mini minister Deetu mittimmateno safote kincho tugge looso hanafisiissino. Daayye quchumi xa no deerrinni lame kumenna sette maarote diro quchumu gashshootinni tantanamino. Xa hee'noommo yannara settayina shoolu kumi ali dagaati ama hanqafe no. Tini yaa pilaanete qooxeessi giddooti tenne kayinseemmohu. Pilaanete qooxeessi giddo noo daga settayina shoole kume ikkitanno. Xa hendanni deerrinni mawaaqiraawe pilaane istiraakcheraale loosate pilaane assineenna qooxeessunni onte qawalla kawira higate sumuu yitino gari hendanni wote xibbu kumi ali daga ikkitanno yaate. Tenne xibbu kumi ali dagara ikkanno qarra tira dandiitanno pirojekte kunni garinni tiranteenna konne barra afama'ya anerano addi barraati. Sidaamu qoqqowo ikkeenna Umo daye kalaqoommo bare kowiicho daayyeeti. Kalaqummo gedensoonni manninke hasatto maati? Qarrisewo'nerino maati? Xa Sidaamu daganke sharrantanni keeshshitino qoqqowo ikkino. Mootimma uurrisi'rino. Kunni ka'a donde loosate feeffantanni hee'noommona dondeemmo wote hiikkoye balaxisiinso wo'mankare mittee qolle anfannikki daafira Dagate xissinori balanxe tirrayiri, aantete tirrayiri, tara tara uurre loonsayiri maati yaannoha Cirrete kayisse Hookkote kawi geya noo manni ledo Daayye quchumiraati amaalammoommo. Tenne barera mannu laalaate kayisewo coyi wona kayinsayinte gede umihu waaho kuyi quchumira, layinkihu caabbicho. Hakkii saeenna wole baalawa kayinsinte gede dooggano ka'ino. Kunni garinni macciishshe haroommo hajo dooggaata lainohunni hala'ladunni dawaro qolloommo, loonsoommo guma abbinoommo. Manninkeno kawaano hakkaano doogo hasi'ri gede xa bobbahanni no. Gatinohano hananfoommo. Gundeemmo iillinsheemmo yitawoti nooe. Dawaro qola hoogoommo hajo heedhuro Daayye quchumi anganni way xa'mooti. Tenne xa'mo ledo amadisiisaminohunni albaanni assinoyi xiinxallo 106 miiliyeene bikkinni loosu giddora e'nanni yineenna seeda doogo ha'noommo. Ikkollana kay affininta gede saiha sasi diri kawa baalunku coyi dikkote iibbino daafira bashsho assinoyi xiinxallonna hakko waaginni hakkawaro qeelino manni sheemaate e''e loosankera difajjino. Fajja giweenna ani niro 2014 diri hanafora hanafisiiseemmo yee hedoommo hajo kaatte badhegge ba'u gedensoonni umu damuumeeti ikkiehu. Ikkollana kay daganke raara diagurtino, qarru giddo no, konne qarra tira ane la'awo, ane ledo noo manna la'awo, hiissine tirreemmoro ninkerano aarreyo coye ikkino daafira manna sheshifachinshanni yininte gede Maganu atino kaa'linkenanni gobba galloommo. Sidaamu qoqqowo ikkeenna hasaawinsi barra ayirradu pirezidaantichi albaanni sa'e xa'midhino xa'mo tenneeti. Tenne xa'mo adhine adhinummo gedensaanni seeda yannara ha'noyikki doogo dino. Kayinni Maganoho barru noosi daafira tiyo barrasi ikkeennaatina tiyo tasakka'eenna xaandoommo daafira lowo geeshsha hagiirru macciishshamannaeeti tenne yeemmohu. Wayi haja ka'aa woyte quchumu qooxeessira kalaqamannorichi mageeshshi mitiimmaatiro hakkuyi deerrinni huwata daafira maa assino, maa ikkino, teyo ha'ri, togo ikki, tenne hajara hadhe amo. Konni garinniiti massangoyi. Eaafulo heedhuhano ikkiha ikkiro mare kaeentinni teyo konni deerrira iilli. Wayi latishsha la'nummoha ikkiro Daayye di Daayye noo manni calluuhona Daayye kuyi ka'a tonnu honsu woradiho. Daayye zoonete, Daayye konni qooxeessi tenne kawaa noo daga zoonera ofollote, mudukkoho, hala'lanni ha'ranno quchumaati. Kuni quchuminna kunni quchumira xa shiqinshanni hee'noonni way dikko heedhinoonni manni way hasatto calla qolaaho. Cirrete daanno manni, Hookkote daanno manni, Horooreessu daanno manni, Daaeelu daanno manni, Burru daanno manni, Cabbe daanno manni fooliishshi'raahu kowiichooti. Mudukko ikkehura mare mare Hawaasi kawiichooti yaate. Dayinohuno noona kayi lexxe daannota hedote woratenni xalalu wayi qixxaawe agaraa gede assateeti wo'naallayi hee'noommohu. Kuni lophonkera mitto Hawaasi gede assine hendeemmo sasu shoolu quchumi hee'rankera hasiissanno. Sae sae baalunkulla Hawaasi hange mayira ha'neemmo? Hawaasi kaayyonna Hawaasi gediiri mayira didawo kawa hige tawoti nooe ikkaolla yee ammaneemmo. Ledo loonsella lossi'neemmo. Koye ilame fulino manni afi'rinonna kalaqi'rano jironni kowiicho loose tarrafirooti wolewa mare investe assa hasiissanno. Hattono kawiicho heedhinoyi manni danchuulle manna ikkitinoyeta afoommona, leddine danchuulle ikkitiniro, amanyooti'nenna amaxxa'ne biiffuro, wolu mannino kawa daye investe assa hasiissanno. Hatto ikkine dangayi gede industirete paarke koye fannoommo, tenne lende halashshineemmo. Caabbichulla qarriseenna ikkina kawoote duucha dureeyye e'aata ammaneemmo. Daayyera hasiissanno di xibbenna lemoo mileeneeti, di lame xibbenna lemootena, shoole xibbe ale mileene hajo hasiissanno qarri tirama hasiissanno yitawote Maganuno ayirradu ambaasaadderoontinkeno qoqqowinke pirezidaanteno kaffaltino waaginni kunninni qinaawino waay afi'neemmo gede assitino daafira umo asse umi'yanna quchumu daga su'minni konne injeeshshitu dagara galata uytinaera xa'meemmo. Ministerete loosi mini Awuroppu kiiro lamu kuminna sajjuunni gobboomu deerrinni xalalu anganni wayinna co'ichimmate loosi tuqishsha xibbunni xibbe iillishate mixo amade looso loosanni afamanno. Sidaamu qoqqowira babbaxxitino pirogiraammanni mitte bixxille sase biiliyoone birrinni way pirojektubbano loosantanni afantanno. Qoqqowuno Daayyenna qooxeessu daga anganni xalalu wayinni horaameeyye assitanno pirojektubba loosannino afamanno. የኢፌዴሪ መንግስት በሀገሪቱ በተለያዩ አካባቢዎች እንዲተከበሩ የአስር አመት መሪ እቅድና በርካታ ፕሮግራሞች በመቅረጽ መተግበር የጀመረ መሆኑ IFDR mootimma Gobbate giddo babbaxxitino qooxeessubbara loosu aana hossannota tonnu diri massagaancho mixonna pirogiraamma sumudatenni loosu aana hosiisa hanaffino. Kuri pirogiraamma giddonni xalalu anganni wayinna co'ichimmate pirogiraame mittete. Tenne pirogiraamenni 20sajjoo Awuroppu kiiro garinni Itophiyu kiiro garinni 2023 maarote dirinni gobbate giddo hee'ranno manni co'ichimmasi agarantinnoha anganni waa xibbunni xibbe anga afi'ranno gede loonsanni hee'noommo. Konne kaima assatenni Sidaamu qoqqowira loosu aana hosiinsoonni pirojektubba federaalete mootimma irkonni umikkiti Consolidated One Wash Account 2 yaamantannoti 12 woradiranna sase quchummara 223 miiliyeene birrinni, layinkiti Horn of Africa yaamantanno uurrinsha jawa daga amaddino lame olluubba xalalu anganni wayi pirogiraamenni 210 miiliyeene birra gaammoonni. Sayikkiti Climate Resident Wash yinanni pirogiraamenni lame baadiyyete olluubbara techo safote kincho tungoonnihu Daayye quchumi xalalu anganni wayi pirojekte lendanna xaphooma 600 miiliyeene aliidi birrinni loosantanni afantanno. Shoolkiti Koowaashi yaamantanno pirogiraamenni tinino Itophiyu mootimma, qoqqowu mootimma Maaching Fendete ledotenni Finlaandete mootimmanni irkisantanno pirogiraameeti. Tinino onte woraddara loossanno. Lawishshaho Qawaadu quchumira loonsanni pirojekte, layinki quchummate xalalu anganni wayinna co'ichimmate pirogiraame biso ikkinohu Hawaasi quchumi duuchante handaarra co'ichimmate safote latishshi ijaarra loossa kullannireeti. Xaphoomunni mitte bixxille 3 biiliyoone ali birra Hawaasi quchuma lendikki jawa woxe federaalete mootimma gaante looso loossanni afantanno. Cirrete la'nummoro Abbaaya taakkunni fuleyo way Cirrete qooxeessa haakkise gudawo gede xa loonse gundeenna mittu agani giddo maassiinseemmo yee hedeemmo. Qarra tira looso loonsanni hee'noommo. Cirrete kawa hinge dangayi wote Daaeelaho, Daaeelu quchumira ikkina qooxeessaho noo olluu baalate Makana Yesuusinna hattoo labbawo pirojekte ledo halamatenni shiimmaadda xuunxuwa ashshange ollaa baala iillishatenni way qarri xalala waa afi'rate mitiimma Daaeelu woradira tidhantanni daggino yaa dandeemmo. Majo qooxeessira noohu way qarri lowo geya ammannayihu aleenni konne qarra tidhate Sidaamu qoqqowo ikki kawa wonanku kuleemmo gari loonsanni dangeenna Majora xaa yannara iibbadu gari loosamanni no. Minaalbaati kuyi diri giwirono daanno diro maassamaaholla loonsaalla hee'noommo. Kawa sa'nummoro burraho jammaramiyo way ontaano onte angaraati no. Kuni baalu ko qooxeessaatilla. Cabbe quchumirano ikkiro tini doogo marte boamba kayisse olteennanke ikkina kawoote waa haakkinseemmo geeshshaati. Insawayino kawii ka'a tanfoommo. Caabbicho hasiisaa abbine qaxxalle masmaraa woyyeessine cabbe qarrano tirate hakko gari loonsaa hee'noommo. Oddi Bokkote quchumira Hookkote yaate jammarroommo way loosi xa garafote iimaati noohu. Kuni goofawote lowo geya maala'linanni gumaati daannohu. Kawa ki'newano dangummoha ikkiro ditecho worra hee'noommoho callaho. Hulluuqu olliira noo way dangay deerra iilleeti noohu. Meu affinoro diafoommo. Gamaccoho jammarroyi coyi goofaa geeshsha marannilla no. Koye hurro xiwurotenna mokkoniisaho soolarete loonsayi hananfe hee'noommo ninke wolqanni. Kuni baalu gamba yaanno wote wonanku tenne zoone mereersidhaa yeemmo qaxanira dikoye callaati ninke waa loonsayi hee'noommo manu noo noo qacha cimmirete mare loonsayi hee'noommohu kunni gari kiira hara hoogate ikkina Sidaama baalaho loonsoya koye hasaambummoro lowo yanna adhanno. Federaalete qoqqowo ikkinummo gedensaanni afi'noommo kaayyonni xa gooffara marte nootino Majo konne ollaaho noonke. Wondo Gennetete Wondo Baashu pirojekte noonke jajjabbate. Wondo Baashaho ontayina honse miiliyeene birri alinni, kowiicho ontayina sase miiliyeene birri alinni, hatto Qawaadoho loonsanni hee'noonni loosi mitte xibbenna tonaa mitte miiliyeene birri alinni kuni kiiranni noommo woxe hakkoye iteenna hakkeeshshi woxe fushshineenna dagganno jiro techo demo jawa kowiicho 324 miiliyeene birri alinni hanafisiinseemmoti jawa pirojekteeti. Federaalete mootimma irko 322 miiliyoone 472 kume aliidi woxu fulonni Dambete olliira loonsanni way pirojekte 74 kume daga horaameeyye assitanno. Tenne pirojekte 15 aganna giddo looso gudate sheemaate e'inoti GTB yaamantanno uurrinsha ikkitanna konne looso uurrinsha yinoonni yanna kawa mitiimma baala sa'e dagate horora loosse gudate qaale e'ino. Qoqqowu Biironna Ministerete loosi minino pirojekitete kaajjado harunso assitannota battalate kayinsoonni. የሚኒስቴር መስሪያ ቤታችን ላቅ ባለ ሁኔታ ቴክኒካዊና ሙያዊ እንደዚሁም የክትትል ስራዎችን እየሰራ ህዝባችን ከዚህ የልማት ትሩፋት ተጠቃሚ እንዲሆን እንሰራለን። Biiro'ya gede hashsha barra kuni loosi goofa geeshsha uyinoe qeechinni ministerete መስሪያ ቤት tenne haja qorqorate, amaalate, loosamawo looso annimmate harunsate uyinoenketa tenne yawo fulate biiro'ya su'minni biiro'ya ogeeyyennino su'minni tenne hadara adhoommotalla xawisanna buuxisa baxeemmo። ከዚህ ቀደም ሲዳማ ክልል ውስጥ በርካታ ስራዎችን ሰርተናል። በተለይ በገጠር ቀበሌዎች በጣም ውጤታማ ስራ የመጆ ከተማ መጠጥ ውሃና ሳኒቴሽን ፕሮጀክትም ኦልሞስት ተጠናቋል። Sidaamu qoqqowira batinye loossa loonsoommo. Baadiyyete anganni wayi ijaarra widoonni jawa looso loonsoommo. Majo quchumi xalalu anganni wayi pirojekite ninke loonse jeefote meddi yitanno gede assinoommo. Konni albaannino Hawaasi quchumira anganni wayi pirojekite looso danchu garinni loonsoommo. Gobboomu deerrinni jajjabba shoole waa kuunsanni gaane shoole miiliyeene litire amaddannote giddo Hawaasiti mittete. Konneno loonse jeefinsoommo. Tinino wole kaayyooti. Bansi Daayye xalalu anganni wayi pirojekite. Tini pirojekite jawa fonqolo afidhinote. Tirfe illachinshummokkiti loosate mixi'noommo. Tenne pirojekite waaga fushshinoonnihu 2014 maarote dirooti. Hattenne yannara looso hanafate didandiinoommo. Konnira korkaatuno caratu harinsho seedase, yoote minira shiqqino hajonni kainohunni yoote mine hajo rakke goofa hoogase, yannannihu uduunnu waagi lame ero lexxa mitiimmate gede kayinsannireeti. Rahotenni loosu giddora e'neemmokki gedeno assitinonke. Mootimma gobbanni abbinanni uduunnira gobbayidi woxu soorro afi'neemmo injo injeessa, qarqaru daganna gashshooti baattote amadooshshi korkaatinni ka'anno huluullonni loosu goshooshamannota gargara, daga qineessanna hedo cu'mishiisha hasiissanno. Simintote mitiimma tirantanno loossano qoqqowu loosa noosi. Yannate geeshshira tenne pirojektenni afi'neemmo tirfe agurre mootimma halante uduunnu shiqqo injeessituro harancho yanna giddo gunde dagate xalala waa iillinsho yine mitto diro keeshshino waaginni murci'ne loosu giddora e'noommo. Yannatenni gudateno qaale e'noommo. Gashshootunna gobbate geerri albaanni dagate eeggo adhineeti loosoho e'noommohu. Yannateno gundeemmo yee ammaneemmo. Daga loosaminno looso annimmate agaranna irko assa hattono baattote giddo waa keeshshishate qarqaru agarooshshi looso loosanna qooxeessa moollete reqecci assitanni afantanno baarzaafe hoola hasiissannotano kayinsoonni. Kuni loosi ninkeraati loosamaa noohu, di insaraati. Wona kontiraakterchu yee kayisita la'inoyi. Tini ninkera yaaddo ikkitukkinni kaayyote. Kontiraaktercho calla ikkikkinni ninke huucci'neenna qoqqowinke sharrameenna afi'noommo kaayyo mitto lipheessano gurkutara dasi'neemmo. Quchumu kantiiwira hashshi barri pirojekteeti tini. Hilicciri milli yaara dasi'neemmo. Daayye quchumira noo wayi qarra tirate hananfoyi loosi lowonta hexxo aannoho, affini gede jawaho. Konne looso harancho yanna giddo gunde dagankeno qarru giddo fultaa gede assineemmo tawoti jawa ammanooshsheeti nooehu. Kuni loosi kunni garinni adda ikkawo gede uminsa qeecha fultino bissa ayirrado kalaa Wubsheeti Tsaggayenna ledosi loossawore hattono ayirrado ambaasaaddarcho Asfawunna ayirrado ministericho Dokter Habtaamu insa woroo loossare baala hattono deerru deerrunni nooha kowiicho Daayye quchumi kantiiwi jammare tenne hajora gobba galiha Teyo daye macciishshummonte gede tsalooteteno addi addi gari waaga baattinire baalankanni Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma su'minninna umi'ya su'mi hattono Sidaami daga su'minni galatammo'nera baxeemmo. Maganu maassiro'ne yeemmo. Kayinni kuni way loonsayi yannarano ikkiro ki'ne ledolla halamme loonsayiho. Loonse ka'ni gedensono ki'ne amaxxanna gashshira dandiitiniro callaatilla way nafara'ne daye waa ikke gooro'ne kassi assanno. Amaxxa hu'nitiniro loonsayi woteno wonanku mito mitowa xaadanna huluullammayi garinni shiimmaadda xiqime yoratenni saa doogo balanxe huxxine gufisatenni loosamaakki gede assitiniro hatto assaahu woxenna umosi banxo manchootillana kayi dagate iima buxima farando manchooti dagate diinaatineeti ninke la'neemmo. Mamii huuccine abbinoyi woxenna waa saa hoolle shiimmaadda mitore assine gufisate wo'naallayi yitaoti kaajjado lao nooe. Konni garinni gashshootinkeno hattoori ikkara difajjawo. Konni quchumi kantibinna ledosi noo bissano soodo hawarro garli gara towaatte honsi gara laadhe minire e'are ikka hasiissanno. Dagano ki'ne iima uurritine loossawo kontiraakterootano jawaatte ledo'ne hee'noommona yitine addi addi garinni badhe hige caccabbe ba'awo gede mooraale uyitinanni Hoombarrira hendoyi gafi teo darga ganaa gede assira ki'newayi agarrayi busulle ikkitawo. Kunni garii seekkitine amaxxitinayi amaxxe yitawoti nooe. Techo barra Federaalete mangistenna qoqqowu mangiste halamatenni safote kincho tugginohu Daayye xalalu wayira galagale ilamate Daayye daga, Daayyenna qooxeessu daga galagalte ilantino. Heeshshonke fooliishsho mitete hanaffino. Konne waa afi'nummo yannanni jammarre hee'neemmo heeshsho mitete hanaffino yaannohu hagiirri'ya likkete aleenniiti. Konni Daayye katami lowo yanna geeshsha qarrammanni mitii'minanni raarranni alba zoone noo waro jammarre raarrayi hee'noommo. Xa gini kayi killile Sidaamuti umisi umosi mootimma afidhu gedensaanni killile xawinsanna killilete Pirezidaantinchinkeno lowo geya kaa'lannanke alem noo ministiro lowo kaa'litanna kantiiwinkeno lowo geya kaa'lanna ninkeno hizibe waa fillaagote lowoti noonkeha ikkehura hasi'nanni hee'noommoha tewo Maganu konne waa abbihura Daayye katami hizibe tewo ilammoommo yineeti kiirreemmohu. Kuni katami zoonete katamaati. Honsu honse worada astanaaggadaaho. Honsunku woradi konne katama eaa wote waa hasiisawo, Bergote waa hasiisawo, wosinna eaa wote wayi nookkiha assine anfanniri dino, biso hayishira hasiisawo, aga hasiissawo, wayi waa horoonsira hasiissawo daafira konni wayira badhera hingeemmokki gede ninkehu katamu mannino ikko Limaatete mannaati, gamu gamu affinara chaaltinanni limaatete mannaati. Loossawo mannirano badhera hingeemmokkita, ledonsa ikkineemmota, hawarro soodo lemiina shoole saate baxxinummokkinni wona tonaa onte agana yinona, tonaa onte agana qannanse tonnu agani guxxinammora axxaqaalaye katamu hizbe waaho uurritino daafira tenne affinankeraati hasi'reemmohu. Kuni wayi kowiicho noohu, kuni caffi ka'i kawii daanno lolahi kowiicho daanno woyite baattote giddora hige lixaa daafiraati. Ximbiiwame yaa daafiraati. Konni wayira lowo diini baarzaafete. Konni qooxeessi baarzaafe konni kane hoona hoongiha ikkiha ikkiro kuni caffuno moolaalla ha'ranno, wayinkeno moole ba''anno. Waa techo baattote giddo nooha marre iillinoommo wonane geeshshihu fulaana xuura jammarri gedensoonni haa'nihu darga hakkeeshshihu higa hoogiro ajaa ha'ranno. Hakkeeshshihu higaakki gede assitawoti qooxeessu laeemmo wote baarzaafete songooti amadaminohu. Tini baardaafe affininte gede waa xuuxxaata ikkitino daafira, baardaafe caffa yine kayinsoyiti xuuxxe xuuxxe guddaa wote wayi kuni woroge ajaa ha'rawo. Mayira hakkeeshshihu lexxa hoogiro ko'ee fushshinanni hee'noyisi xuurranni. Kunni gari ajaa ajaa ha'raa wote xaano Daayye quchumira mannu kokke moola digatto. Hatto ikkawokki gede bashsho caffa yine kayinsoommorono Xa dicaffaho, gobbano mooltinona. Hakkii saeenna Baarzaafe riqiwaare giwirinninkeno haso yinoommona, xa mannu kuni dargimale noo Baarzaafete dubbo ajishaata umisi qixxaawo assa hasiisso. Mootimmate widoonnino muli yannara amaalete mini gamba yaanno yannara Baarzaafete iima hasaambanni yine agarreemmo. Baarzaafe mite dibanxannaati noohu. Umisi umisi lao kae qasiyooti, olliicho, ku'ii irsha, danna sa'e mooshitaniiti noohu, mannu ho'laa gedella hoogeeti noohu, higgete injo hoogeetilla noohu. Higgete injo hoogeehura higgete injo uneemmo.